Avec la Jazz, Honda poursuit le même objectif depuis le départ, obtenir un rapport habitabilité-encombrement optimal. Nous en sommes à la 3e génération et la philosophie n'a pas changé. C'est pourquoi la ligne de la voiture est restée quasi intacte. De faux airs de monospace qui permettent d'obtenir une habitabilité maximale tout en conservant un encombrement minimum de moins de 4 mètres. De quoi en faire une citadine hors pair. Compacte, la Jazz est pourtant 10 cm plus longue que sa devancière. Elle repose aussi sur un empattement allongé de 3 cm, tout profit pour les passagers arrière qui bénéficient de 6,5 cm d'espace aux jambes supplémentaires. Des faux airs de monospace peut-être, mais une modularité digne de ce nom tout de même. La nouvelle Jazz reprend la banquette Magic Seat de sa devancière. D'une part, l'assise peut se relever comme un siège de cinéma pour embarquer des objets encombrants à la verticale jusqu'à 1,30 m. D'autre part, quelques secondes suffisent pour transformer le coffre en un plancher parfaitement plat. Le volume de coffre passe alors de 354 à 1314 litres. La Jazz se veut désormais connectée et cela passe par cette nouvelle interface à écran tactile 7 pouces. On peut l'enrichir d'une série d'applications à télécharger et synchroniser avec son smartphone. Grâce à l'écran capacitif, on peut zoomer facilement dans la navigation. Tactile également, la commande de la ventilation, c'est moderne mais pas toujours très réactif. La Jazz est dotée d'un équipement de série très complet que l'on retrouve habituellement dans les catégories supérieures. Elle améliore aussi son niveau de sécurité avec notamment un système de freinage d'urgence en ville fourni de série. Elle peut également se compléter d'une alerte de changement de fil involontaire et d'un régulateur limiteur de vitesse capable de respecter la signalisation. Si Honda espérait marcher sur les plates-bandes de Toyota avec l'ancienne Jazz hybride, il abandonne aujourd'hui l'idée car trop peu rentable pour le consommateur et s'en remet entièrement au moteur à essence. Les 1200 et 1400 de sa devancière sont remplacés par un unique 1300 de 102 chevaux et 123 Nm. Il nous est ici proposé avec la boîte automatique CVT à variation continue. Confortable en ville, elle fait mouliner le 4 cylindres à la moindre sollicitation. On lui préférera la boîte manuelle à 6 rapports bien plus agréable. Les ingénieurs ont repensé l'épure de suspension de la nouvelle Jazz en vue de réduire les mouvements de caisse et d'optimiser l'agilité. Elle voit aussi ses bruits de roulement atténués, mais il reste de gros progrès à faire. Si l'empattement allongé participe à l'amélioration du confort, c'est au détriment de la maniabilité. La Jazz perd effectivement un demi-mètre de rayon de braquage, ce qui est plutôt fâcheux pour une citadine. Intelligemment conçue et rationnelle à bien des égards, la Jazz perd tout son crédit au moment de passer à la caisse du fait d'un tarif de base beaucoup trop excessif. 15 900 €, c'est 2 000 € de mieux que l'ancienne génération. Le revers de la médaille d'une politique d'équipement très complète, mais à la fois restrictive, comme le seul moteur à essence qui nous est ici proposé.